Iyo, ndak gaul lah mak kak dah. Buang kek tu rumah ko, manyusah. Kau tapi iya ada aja model itu ka den. Ndak batua lah kau model itu ka den. Buang kek. Siapo tu, Li? Amak Jabak, Mak Kak. Tapi ndak ado pernah bagaduah deh. Iyo, di muko Lili ndak pernah, di balakang Lili kok lai. Manyusah aja kayak kah. Ndak ka buang kek. Kau tapi mano model itu sajak di sinan, Mak, Mak. Soal panuah mamanun, panuah lain-lain, jan bagagah-gagah. Kok ndak di kau, ah, andak ka bansek den deh. Lai jaleh di kau. Ko pawi ko panuahnyo salamo babini jo den mah. Kalau ndak den babini, andak ka gadang pawi sinan. Jan salah di sinan leh. Kalau indak ancak pementin den, ndak ka gadang pawi den salah leh. Hah, kini apo nan katuju? Buang kek dek Tok Omah. Den namuah buang kek dek Tok Omah. Nan sorang kek kan putiah tunek den, kito bagi duo. Ah, itu kecek den ka kau. Ndak buliah. Ndak buliah model tu susunan acara deh. Lai jaleh di Uda. Kalau Uda urang Jawa, itu anak bisa Uda angkuik. Ateh namo Uda tingga di Minang, nan anak tingga di den. Ah, kau bapo sabana? Hah? Hah? Manggigil tu kau kan? Beko kena. Lai jaleh. Den nan mamancan anak ko ndak Uda dah. Ino dek gara-gara den piak, jan salah lai kau lai. Ha, kalau indak di den deh, indak lahia si putiah tunek den ka dah. Kalau ndak den mangangkang kalua anak ka ndak ka iduiknyo ka dah. Jan mangagik muncuang kau.